Ekj kjikj von doa wieda wajch un ekj jleew, wie woaren een sea gooda Sindach haben, wie woaren een sea gooda Dach haben, een drocka Dach, gooda Dach, un ekj kjikj wieda wajch, woo Gott säajnen woat, woo Gott woat ons veendren, woo wie woaren mea soo woaren aus waut hee es. Un wan ekj denkj aun daut Bilt, waut wie hia seenen, Frieheit, ekj weet, een Deel von ons, ons jeft daut väl Moot, ooda wie sajen, daut es wäa wie wellen sennen, wie wellen eene Persoon sennen, waut doa frie sennen. Un aundre kjennen veleicht sajen, na, waut meenst du met, nu, wan doa Frieheit es, dan kjenn wie aules doonen, waut wie wellen. Na, daut es nich, waut ekj saj. Oba doa es Frieheit en Jesus Christus. Un ekj well junt bloos een Varsch läsen. Un ekj hop, opp eent von dise Mensajes hab wie dän utwendich. Un dän Varsch, dän finj wie en Johanes Kapitel 8, Varsch 36. Doa rät Jesus un hee sajcht soo dit. En Johanes 8, Varsch 36 sajcht hee: "Doawäajen, wan de Sän junt frie moakt, sent jie werkjlich frie." Un doa sie ekj sea dankboa fäa, wan Jesus Christus ons frie moakt, un wan Gott sien Sän ons frie moaken deit, dan sent wie frie. Un ekj kjikj von doa rom un ekj sie mie secha, daut wie aule haben dise Frieheit aul erfoaren. Wie weeten, waut daut meenen deit. Wan wie trigjkjikjen dan no dän Dach, wiels wie noch enne Sind vesklowt wieren, wiels wie noch en Sind läwen deeden, dan sagen wie rom un wie kjikjten rom un wie wullen dise Frieheit, nich soo? Wie wullen mol frie sennen. Wie wullen mol nich daut Schultjefeel feelen un wie wullen frie feelen. Un hia sajcht Jesus, wan de Sän ons frie moaken deit, dan sent wie werkjlich frie. Soo, doa sie ekj dankboa fäa. Fa junt, dee hia väajen Sindach wieren, väajen Sindach kjikj wie een kjlien bät, woo daut eenjemol de Jebungenheit wieda gonen well, wan de Elren, ooda wan wie vondoag orrajchte Entscheidungen moaken doonen, woo daut onse näakjste Generation affekteren deit. Un, oba ekj well junt bloos sajen, even wan wie veleicht eenjemol feelen, daut jewesse Dinja sent nich frie von, ooda ekj sie noch jebungen, ooda ekj hab jewesse Väarajchten nich, wäajen waut emma miene Mame un mien Dad ooda miene Vorfahren jedonen haben. Ekj well junt bloos sajen, wie kjennen gaunz frie woaren doavon un wie brucken nich emma trigjkjikjen un sajen, wäajen dee deeden kaun ekj vondoag nich. Wie kjennen werkjlich gaunz frie sennen. Un vondoag woa wie kjikjen, daut wie kjennen frie woaren von onse Vergangenheit. Väle von ons sent frie jeworden, aundre sajen, ekj wensch, ekj kunn frie woaren. Wie kjennen gaunz frie woaren von onse Vergangenheit. Un vondoag woa wie bloos een poa Dinja bekjikjen, woo wie kjennen frie sennen un woo wie kjennen werkjlich daut Läwen haben, waut Gott fa ons jeplont haft. Weet jie, Gott haft een Läwen, Gott haft dien Läwen jeplont un hee well haben, daut dien Läwen saul een Läwen sennen, waut jesäajent sennen. Hee well haben, daut dien Läwen saul, daut Läwen, daut et voll opp saul sennen. Daut et saul soo goot sennen aus mäajlich. Ooda hee haft daut soo jeplont, wan wie woaren am nofoljen, wan wie woaren de Dinja doonen, waut hee en sien Wuat sajen deit, dan woaren du un ekj een Läwen haben, waut doa jesäajent es. Wie woaren een Läwen haben, waut doa voll Hopninj es, voll Fräd es, un wie freien ons, daut wie läwen doonen. Wie muchten wieda läwen en dit Läwen. Oba wan wie nich daut doonen, wan wie jebungen sent, dan läw wie een Läwen, wua wie nich muchten läwen. Dan läw wie een Läwen, waut doa schlajcht gonen deit, waut doa nich goot jeit, un wua wie nich ons freien fa vondoag, väl weinja fa morjen. Oba wan wie frie sent, wan wie en Christus frie sent, dan frei wie ons fa dän Dach vondoag, dan frei wie ons even fa Mondach. Dan jeit Mondach uk scheen, wua wie weeten, daut wie frie sent un wie weeten, daut ons Jesus met ons es un bie ons es un daut hee ons säajnen well. Un weet jie, Gott haft et jeplont. Gott well haben, daut wie sellen een goodet Läwen haben. Un dien un mien goodet Läwen, daut licht nich enne Vergangenheit, daut licht nich en onse Dinja, waut wie enne Vergangenheit jedonen haben, oba daut es fa ons un daut es en Jesus Christus, doa kjenn wie daut finjen un doa es et to kjrieen. Soo, Gott es goot un hee es hia vondoag un hee leeft ons un hee haft een Plon un hee haft een Ziel fa dien Läwen. Ekj well junt eene Jeschicht vetalen. Un ekj well haben, jie sellen bloos horchen, lota woa ekj junt sajen, wua jie dee finjen kjennen. Oba dit es eene Jeschicht von een Maun, waut doa met sien Läwen aum Enj jekomen wia. Hee wia een Maun, waut doa fa Gott läwen deed, oba siene Tiet wia jekomen. De Jeschicht sajcht ons, daut hee wort krank, un väle von ons, wan wie krank woaren, wan wie ons bloos een bät vekjilt haben, dan sent wie boolt äwajegonen. Oba wan wie, eenje von ons, wie haben daut veleicht beläft, daut wie werkjlich wieren krank jeworden sent un wie sajen, waut woat passieren? Soo wie en ons jeit ons derch, kunn et opp eemol sennen, daut ekj nich mea woa läwen, right? Soo, noch mol, wan wie ons sea schlajcht feelen, dan froagen wie ons, but woo woat et gonen? Dis Maun, hee wia sea krank. Un nich bloos daut, hee hieed von Gott, daut hee am sien Läwen wudd to Enj sennen. Gott säd to am, hee säd, Moak die reed, moak aule Dinja reed, moak dien Hus reed, wäajen du woascht stoawen. Du woascht von dise Ieed wajch. Un dis Maun, am jinkj et schlajcht. Hee dreid sikj no de Waunt, sajcht de Jeschicht ons, un hee funk aun to bäden, hee funk aun to roaren, un hee roopt Gott aun, hee säd: Gott, oba weetst nich, ekj hab die jedeent, ekj hab fa die jeläft, ekj hab aul dise Dinja jedonen, wudd ekj nich kjennen noch lenja läwen? Wurscht du mie nich kjennen jesunt moaken? Wurscht mie nich noch kjennen noch eene Chance jäwen toom läwen, wäajen ekj well de Dinja doonen fa die? Un wan jie de Jeschicht wellen läsen, dee es en 2. Kjennichs Kapitel 20 von 1 derch 11. Sien Nomen es Hiskia. Hee wia krank un de Norecht kjeem, een Profeet kjeem doahan, Jesaja kjeem doahan, hee säd: Dit es daut Wuat von Gott, un Gott sajcht, daut du woascht stoawen. Un dis Maun wia krank, soo hee wist, hee wudd stoawen, oba hee dreid sikj no Gott un hee säd: Kaun ekj nich läwen? Ekj well läwen. Un Hiskia, ekj meen, Jesaja sajcht am daut, waut woat passieren. Un Jesaja, ekj weet nich, woo daut woat gonen, dise Norecht wieda brinjen. Un wie haben een Dokta en onse Medd, Dokta Panas hia, un hee probably weet, woo sikj daut feelen deit, wan wie no eene Persoon gonen un sajen: Weetst waut, dien Läwen es to Enj jekomen, daut du woascht aul nich lang läwen. Moak die reed, wan de Dinja sent, waut doa fälen to beschekjen, doo dee, wäajen du best aum Enj jekomen. Un ekj kaun mie nich väastalen, woo daut wudd gonen, de Jeschicht to somebody gonen sajen. Oba daut es, waut Jesaja deed. Un wan hee am daut jesajcht haft, daut hee woat stoawen, hee saul sikj reed moaken, Hiskia deed, waut een gooda Maun Gottes saul doonen. Hee dreit sikj no Gott un hee fruach Gott: Waut kaun ekj doonen? Jesaja dreit om un jeit rut. De Bibel sajcht ons, wan hee opp dän Wajch rut es un hee es en dän Väahoff benn, dan kjemt Gott noch eemol no Jesaja un hee sajcht: Weetst waut, ekj hab disen Maun sien Jebäd jehieet. Ekj woa die noch eemol 15 Joa jäwen. Go trigj un saj am daut, daut dis Maun, daut du woascht doch läwen. Jesaja jeit trigj un hee sajcht: Hiskia, ekj hab een freschet Wuat fa die. Daut Gott sajcht, daut du woascht läwen, daut du woascht jesunt woaren. Hee nemt some kjeene Stoff un deit daut opp siene Schlemsen nopp fa Bediedunk, aus daut hee woat jeheelt woaren. Hee sajcht: Om 3 Doag woascht du jesunt sennen, om 3 Doag woascht du wada gonen un du woascht diene Oabeit doonen, waut du bat nu jedonen hast. Hiskia hieet daut un hee, ekj jleew, hee jleeft daut, oba hee fruach sikj dit, hee sajcht: Jesaja, wan du hast von Gott jehieet, wua es daut Tieekjen? Un ekj docht aun, eenjemol es de, eenjemol es de, wie haben Gott sien Wuat, wie haben daut jehieet, irjentwoo wie jleewen daut, oba dan fält daut, daut wie een Tieekjen seenen, daut wie daut seenen, daut wie werkjlich daut jleewen kjennen. Hiskia fruach: Waut es daut Tieekjen? Woo kaun ekj daut weeten, daut et werkjlich woat soo sennen? Jesaja sajcht am: Waut woascht jlikjen? Wan de Tiet woat verop gonen, ooda wan de Tiet woat äwarauscht gonen? Hiskia denkjt een Stekj un hee sajcht: Wan de Tiet woat verop gonen, daut es bloos woo naturaleza schaufen deit. Wie seenen, de Sonn jeit opp un dee jeit äwa. To jane Tiet, wua Hiskia wond, de Klock wia, dee hauden some kjeene Dinkj, wua, un dan met een Schauten deeden dee daut mäten, waut fa Tiet aum Dach daut wia. Jesaja fruach: Waut woat sennen, saul de Schauten 10 Schrett verop gonen, ooda 10 äwarauscht? Hiskia sajcht: Verop jeit dee aulemol. Ekj well haben, daut dee saul 10 Schrett äwarauscht gonen. Jesaja bät to Gott un hee fruach Gott, un Gott sajcht: Okay, daut es waut woat passieren, un dan blift Tiet stonen. Nich bloos stonen, oba Tiet dreit trigj. Un ekj weet nich, woo daut woat gonen, wan wie wudden veleicht medden opp de Stap sennen, un wie wudden en de Gauss sennen, un wie wullen jrods Meddach äten, dan opp eemol dan wia de Tiet 10 Schrett trigj jegonen. Ekj weet nich, woo väl Stunden et wia, oba dan wudd opp eemol wada zemorjes sennen, wie wudden froagen: Na, waut jeit nu aun? Oba Hiskia, hee wist. Hee säd: Ekj weet nu, daut ekj woa jesunt woaren. Ekj weet nu, daut ekj 15 mea Joa ha toom läwen, wäajen Tiet jinkj trigj. Un daut es quite amazing. Un ekj mucht bloos hia sajen, daut Gott well daut Baste fa dien Läwen. Un väle von ons, wie wenschen ons, ekj wensch mie eenjemol, wan ekj weens kunn dise näakjste 5 Minuten trigj haben, ooda de näakjste 10 Sekunden, wua ekj Dinja jesajcht hab, waut doa nich fein wieren, ooda wua ekj Dinja jedonen hab, waut doa nich goot wieren. Väle von ons wenschen ons, wan wie weens noch eemol 10 Joa trigj kjrieen, ooda 15 Joa trigj kjrieen, wua wie kunnen met onse Kjinja de Famieljen oppwaussen, wua wie kunnen noch eemol met an toop sennen un an sajen, woo wichtich daut es un woo goot daut es, daut see woaren aun dän Harn siene Footstaup molen un daut wie woaren daut rajchte Väabilt sennen. Oba weet jie waut? Gott es vondoag hia un hee sajcht: Ekj woa die daut trigj jäwen. Ekj woa die daut jäwen, waut du froagen deist. Ekj woa die jäwen, Ekj well han, daut dien Läwen saul een Läwen sennen, waut doa voll opp es. Een Läwen, waut doa frie es von de Vegangenheit. Un daut du de Jeläajenheit hast, een Läwen to läwen von vondoag aun, wua Gott Jefaulen haft, wua Gott woat een Säajen opp han un wua Gott woat sajen: Dit es, waut ekj leewen doo von die. Dit es, wuarom ekj mie brow doo met die. Hia sent een poa Dinja, waut ekj docht, waut wie wullen rutbrinjen vondoag. Een poa Punkten, waut ekj ha. Weet jie, wan ekj well een Läwen han, waut doa saul frie von miene Vegangenheit sennen, Numma eent, waut doa sea wichtich es, un daut es, daut wie entscheiden doonen. Weet jie, väle von ons, wuarom wie noch emma en de Sind läwen doonen, wuarom wie noch emma de Dinja doonen, waut wie nich wellen doonen, daut es, wäajen wie han nich jeentscheet, daut wie wellen frie doavon woaren. Jo, wie sajen veleicht: Ekj mucht nich mea aul dit doonen. Oba wie han noch never werkjlich entscheet. Wie han noch nich jesajcht: Weetst waut, ekj woa opphieren met waut emma daut es. Ekj woa Buße doonen doaräwa. Wie, daut wie entscheiden doonen. Weet jie, daut es soo wichtich, daut wie entscheiden doonen, daut wie woaren opphieren met de Dinja, waut ons trubblen doonen en onsem Läwen. Daut wie nich woaren en de Vegangenheit läwen, oba daut wie woaren en de Tookunft läwen, daut wie woaren läwen een Läwen, waut fa Gott bestonen deit. Soo, daut es wichtich, daut wie entscheiden doonen. Wäajen, wan wie nich entscheiden doonen, dan es et schwoa, daut wie woaren een Läwen han, waut doa woat frie sennen. Dan es et schwoa, daut wie woaren frie woaren von onse Vegangenheit. Oba wan ekj entscheiden doo, wan ekj weet, waut mien Problem es, wan ekj weet, waut mien Trubbel es, wan ekj weet, aun waut ekj jebungen sie, wan ekj entscheid, doavon frie to woaren, dan woa ekj doavon frie woaren. Wuarom? Wäajen Gott sajcht, waut wie am froagen woaren, daut woat hee ons jäwen. Un wan wie froagen fa een Läwen, waut doa frie es, fa een Läwen, waut doa am jefaulen deit, weet jie, Gott woat ons daut jäwen. Hee woat ons daut jäwen, wäajen hee es een gooda Gott. Hee es een Gott, waut doa well han. Wäajen hee muak dän Mensch, daut hee wudd frie woaren. Hee muak dän Mensch, daut hee wudd frie läwen, daut hee wudd jesäajent sennen, daut hee wudd een Läwen han, waut doa wudd scheen sennen. Nich een Läwen, waut doa jebungen es. Soo daut es wichtich, daut du un ekj entscheiden doonen, en dise Frieheit to waundlen. Wan wie nich entscheiden doonen, daut wie doa bennen waundlen wellen, dan woat et schwoa sennen, daut wie woaren doa nenkomen. Oba wan wie entscheiden, dan jleew ekj von gaunzem Hoaten, daut wie woaren doa bennen läwen. Wie woaren frie woaren von onse Vegangenheit, waut emma daut mucht sennen. Ekj weet nich, met waut du kjamfen deist. Ekj weet, met waut ekj kjamfen doo. Ekj weet de Dinja, wua ekj met trubblen, wua ekj emma wada mott entscheiden, weetst waut, ekj woa nich. Ekj well nich. Gott, jeff mie Krauft, jeff mie Jnod. Halp mie, daut ekj well frie sennen. Ekj well wäa sennen, soo aus waut du jeplont hast en dien Wuat, waut ekj saul sennen. Weet jie, daut es wichtich, daut wie entscheiden doonen. Un nich bloos entscheiden. Weet jie, wan wie jeentscheet han, daut wie wellen frie sennen, daut wie wellen de Dinja doonen. Jesaja, de Hiskia, hee entscheed, hee säd: "Ekj woa froagen, ekj woa froagen aus ekj kaun." Un wan hee daut haud, dan fruach hee fa een Tieekjen. Hee fruach Gott: "Wies mie." Un daut es veleicht eenjemol waut wie sellen doonen, daut wie Gott froagen: "Wies mie, Gott, woon Wajch, waut saul ekj doonen? Waut es daut Tieekjen, daut ekj weet, daut du fa mie best?" Un Gott woat die jäwen. Hee haft ons sien Wuat jejäft, hee haft ons sien Jeist jejäft, daut wie kjennen daut seenen un daut wie kjennen daut jleewen. Daut aundre Dinkj, waut doa sea wichtich es, wan wie wellen een Läwen läwen, waut doa frie es, daut wie daut woaren räden. Väle von ons, wie wellen daut nich räden, wiels wie wellen nich veauntwuatlich sennen, wan wie opp eemol woaren en éxito sennen, ooda wan wie nich sent. Weet jie, wie han veleicht jelieet, saj nich too väl, wiels wan du daut doch opp eemol nich nokjemst, dan sitt daut soo aus wan du nich wäa best. Oba weet jie, doa es soo väl Krauft aun de, wan wie de Dinja räden. Weet jie, Gott räd un hee muak de Welt en existence. Wan hee räden deed, dan kjeemen aule Dinja toop. Un Gott muak aules waut wie seenen vondoag von nuscht un hee räd un daut passieed. Weet jie, un du un ekj han vondoag de Krauft un wie sellen räden. Räd daut du woascht frie sennen. Räd doavon, declare it, decláralo. Wiels wan wie daut woaren doonen, daut woat ons halpen, daut wie woaren frie sennen. Un daut es soo wichtich, daut wie daut doonen, wiels wan wie daut nich woaren doonen, dan doo wie nich, wie han ieeschtens nich werkjlich entscheiden, un tweedens, wie räden daut nich, wie doonen daut nich declaring, dan es et schwoa, daut wie woaren dän Staup gonen. Oba wan wie woaren daut entscheiden, daut wie woaren frie sennen, wie woaren verwoats gonen, un wie woaren nich mea en de Vergangenheit jebungen sennen, un wie woaren Hopninj räden, wie woaren Tookunft räden, wie woaren goode Dinja räden, weet jie, ekj jleew bloos, dee woaren passieren. Jrata es waut wie seien, waut wie arnten. Un ekj jleew uk, wan wie negative Dinja räden doonen, daut es bloos wäa wie woaren sennen. Oba wan du un ekj woaren aunfangen positiv to räden, wie woaren aunfangen goot to räden, dan hab ekj daut gaunze Vetruen, daut dien Läwen woat positiv woaren, dien Läwen woat bäta woaren. Un du woascht wausen, du woascht toonämen, du woascht frie woaren. Weet jie, Gott es fa ons. Un daut dredde Dinkj es, wan wie wellen een Läwen haben, waut doa frie es, hia es een Dinkj, waut doa sea wichtich es, un daut wie daut jleewen doonen, un daut wie daut vestonen doonen, un daut wie daut erfoaren doonen. Un daut es dit. Horch mol, waut Gott sien Wuat sajen deit. Gott leeft die. Väle von ons, wuarom wie nich frie sent, daut es wäajen wie jleewen nich, daut Gott ons leewen deit. Hia es, woo sea Gott die leewen deit. Wäa von junt jleeft, daut Gott Jesus leewen deit, wiels hee opp dise Welt wia? Wie wudden sajen, wiels Jesus opp dise Welt komen deed, Gott leewd am sea. Gott haud een Woljefaulen opp am. Wie seenen daut opp mearere Städen, wua Gott sikj openboaren deed, hee säd: "Dit es mien leewa Sän, aun dän ekj een Woljefaulen hab." Jleew wie daut, daut Gott ons to de selwje Mot leewen deit, waut hee Jesus Christus leewen deit? Weet jie, en Johanes Kapitel 17, Varsch 23 sajcht et, es dit: Gott wiest an, daut ekj en die sie un du en mie, un daut du an soo goot best, soo leewen deist, aus waut du mie leewen deist. Weet jie, wan ekj daut läsen deed, un eenjemol feel ekj, un eenjemol jleew ekj, Gott es mie werkjlich nich goot. Gott leeft mie nich werkjlich. Wan Gott mie werkjlich leewen deed, wuarom wudden aul dise Dinja to mie passieren? Wuarom wudd dan nich aules soo gonen aus waut ekj well han? Oba weet jie, de Bibel sajcht, Gott leeft die un mie krakjt soo sea aus waut hee Jesus Christus leewen deed. Un ekj weet nich, aus du daut jleewen deist, oba mie jeft daut Heenahut, mie jeft daut Moot doaraun to denkjen, daut Gott em Himmel, dee de Himmel un Ieed jemoakt haft, dee sienen Sän schekjen deed opp dise Welt, om fa diene un miene Sinden to stoawen, dee sajcht, daut ekj leew Johnny krakjt soo sea aus waut ekj mienen Sän Jesus leewen doo. Un wan ekj daut vestonen kaun, wan ekj daut jleewen doo, dan well ekj nich een Läwen läwen, waut doa jebungen es. Dan well ekj een Läwen läwen, waut doa frie es fa Jesus Christus. Wäajen Jesus leeft mie. Gott leeft mie soo sea aus waut hee Jesus leewen deed. Un Gott leeft die soo sea aus waut hee Jesus leewen deed. Du sajchst veleicht, du weetst nich miene Situation, du weetst nich, wua ekj sie, du weetst nich, waut fa eene Sind ekj en mien Läwen hab, du weetst nich, woo miene Famielje es. Weetst waut, ekj weet daut nich. Oba ekj hab eene aundre Idee. Ekj weet nich, woo groot diene Sind es, oba du hast nich eene Idee, woo väl daut kosten deed, diene Sind aum Kjriez to brinjen. Jesus Christus betold fa aul diene Trubbels, fa aul de Dinja, waut du un ekj jedonen haben, betold hee aum Kjriez, soo daut wie kjennen dise Leew feelen von am. Gott leeft die. Gott es die goot. Un hee, wan ekj doaraun denkj, daut Gott mie soo sea leewen deed, aus hee sienen eejnen Sän leewen deed, wuarom wudd hee Dinja trigjhoolen un mie nich säajnen un nich un daut Baste fa mie han? Wuarom wudd hee Dinja trigjhoolen, wan ekj am wudd no Dinja froagen? Weet jie, hee deit nich. Daut Problem es foaken, daut wie entscheiden nich, daut wie am froagen wellen. Wie räden nich. Wie räden de Dinja nich. Un dan go wie veleicht rom un han, mank junge Menschen sajen wie, dan hab wie Pity Party. Nich soo, wie bejaumren ons selfst un sajen, weetst, du weetst nich, von wua ekj kom, du weetst nich, woo schlajcht daut gonen deed. Oba hia es de goode Norecht. Jesus leeft die un hee sajcht, daut es jenuach von eene Vergangenheit. Hia es de Tookunft. Dit es, waut fa die es. Un met daut mucht ekj aunfangen, daut Gott es fa die. Gott leeft die. Gott haft die jemoakt sea, sea fein, sea schmock. Un bowenop von daut, soo foaken aus waut wie am jefält han, siene Leew endat niemols. Krakjt endoont wua wie jewast sent, krakjt endoont wua wie vondoag sent, ooda waut wie noch aules woaren doonen, Gott siene Leew woat niemols endren bie die. Hee woat die emma krakjt soo sea leewen aus waut hee Jesus Christus jeleeft haft un leewen deed. Un wan wie daut vestonen kjennen, daut jeft ons Moot, daut jeft ons Fräd, daut wie sajen, ekj well een Läwen läwen, waut doa frie es, een Läwen, waut doa fa am es. Mien aundra Punkt es, daut wie woaren jleewen. Weet jie, de Bibel sajcht ons en Hebräa Kapitel 11, Varsch 6, daut es onmäajlich, Gott to jefaulen onen Gloowen. Wie motten daut jleewen, daut Gott haft ons jeroopen to eene Frieheit. Gott haft ons nich jeroopen, daut wie sellen jebungen sennen. Gott haft ons jeroopen, daut wie woaren frie sennen, daut wie woaren flieen kjennen, daut wie woaren nich bloos hia sitten un veleicht ons bejaumren, waut emma daut mucht sennen, oba daut wie woaren frie sennen, daut wie woaren fa am läwen, daut wie woaren een Läwen läwen, waut doa wieet es to läwen. Un wie motten daut jleewen. Wie motten daut jleewen. Breeda un Jeschwista, wie motten daut jleewen, wäajen Gott haft ons jeroopen to eene Frieheit. Eenjemol feelen wie ons soo veleicht nich, oba jleew daut. Jleew daut, waut Gott sien Wuat sajen deit. Wan Gott sien Wuat sajen deit, daut hee haft die jeroopen, dan woa wie daut jleewen. Wan Gott sien Wuat sajen deit, daut hee die leewen deit, dan woa wie daut jleewen. Weet jie, hia es waut ekj interessaunt finjen deed. Wie aula wudden sajen un wie aula aunvetruen Gott ons eewjet Läwen. Un wie sajen, Gott, ekj jleew daut, daut du hast mie jerat un ekj woa een Dach bie die sennen. Daut jleew wie aula. Oba wie jleewen am nich, däm wie ons Läwen aunvetruen, daut hee uk opp dise Ieed woat de Dinja doonen, waut hee vespräakjen deit to doonen. Un doa es ons Gloowen kort. Ekj mucht ons bloos rutfodren von doa, daut wie woaren ons, daut ons Gloowen woat wausen, daut wie am woaren vetruen, daut wie woaren jleewen, daut hee es doa. Hee es doa, wan et veleicht schwoa jeit enne Famielje. Hee es doa, wan et veleicht schwoa jeit en negocio. Hee es doa, wan et veleicht schwoa jeit opp de Farm. Wua emma daut mucht sennen. Gott es doa, wan wie daut jleewen. Hee es fa die. Wie sent, de Bibel sajcht, wie sent nich de Seel, wie sent de Kopp. Wie sent dee, wäa saul verop gonen aus siene Kjinja. Wan wie daut jleewen. Un wan wie Gloowen han. Wäajen de Bibel sajcht, Gloowen, onen Gloowen es et onmäajlich, Gott to jefaulen. Hebräa 11, Varsch 6. Weetst du, ekj docht äwa no. Wie kjennen ons disen gaunz nieen Ford kjeepen, waut doa 740 Pieed haft, of emma haft, ekj kaun nich weeten, woo krakjt hee nich, oba some von junt guys weeten. Un dee haft daut schmockste Dinkj unja de Hood, waut du die kaust utdenkjen. Oba wan du nich Gas nenn woascht, dan deit daut nuscht. Dan woa ekj die verbie foaren met mien Vento, okay? Onen Trubbel. Dee woat noch nich wua han komen. Un weetst du, wan wie Gloowen han, wan wie dän Jeist en ons han, dan sent wie stoakj, dan ha wie Krauft, dan kjenn wie wieda wajch komen. Nu, daut es, wie wudden dän Ford oba schlapen kjennen. Jo, wie wudden kjennen. Weetst du, daut es, woo, wan ekj vondoag kjikjen doo, woo väle von ons läwen dan. Daut es, wan wie jeschlapt motten woaren, daut wie woaren wieda komen. Un ekj well ons vondoag bloos rutfodren, daut wie woaren ne Kjoakj sennen, daut wie woaren jleewen un daut wie woaren verop gonen un daut wie nich woaren twiewlen, oba daut wie woaren en Gott sien Wuat bekaunt sennen un de Dinja, waut hee sajcht, daut waut doa sent fa ons, daut wie dee woaren nämen, daut wie dee woaren declaren, daut wie dee woaren läwen. Wan wie Gloowen han, wan wie Gloowen han. Un dan woa wie daut uk jleewen, daut et woat passieren. Weetst du, väl mol jleew wie nich. Veleicht saj wie, ekj jleew woll, oba werkjlich, soo es, mie es et too schwoa to jleewen, daut et woat passieren. Wie jleewen, wan somebody sajen deit, un jistren wia ekj eene Stund lot, oh, ekj feel mie noch emma mea schuldich to woaren. Oba wan irjentwäa sajen deit, daut du woascht Klock 5 doa sennen, dan jleefst du, daut dee woat Klock 5 komen, nich soo? Un wan wie soon Gloowen han, wan Gott en sien Wuat sajen deit, daut ekj woa doa sennen fa die, ekj woa die halpen, ekj woa die derchdroagen, dan woat hee daut doonen. Dan woa wie nich twiewlen un sajen, na, weetst, ekj weet sien Wuat sajen deit, oba dan sent wie faust, nich soo? Oba, nu, wan wie jleewen, wan wie verop gonen, wan Gott sajen deit, dan woa wie daut räden, daut Gott sajcht, hee es fa mie, hee haft de Dinja doa reed fa mie un woa wie dee doonen, wäajen Gott es werkjlich fa die, Gott haft die leef, Gott well daut doonen. Un hia es daut aundre, waut ekj finj, waut interessaunt es, wan wie jleewen doonen un oba de Omstenden oba aundasch wiesen doonen. Weetst du, ekj denkj aun Daniel siene Frind, un ekj woa de Nomes nich sajen, wäajen dan woa jie mie aula utlachen, wäajen ekj kaun dee nich sajen. Un ekj dank Gott vondoag, daut ekj en de Tiet jebuaren sie, wua daut leichta wia, wua bloos Johanes wieren. Un daut wia soo väl leichta, nich soo? Wäajen Peter, jo, Johanes haud wie de Nomes foadich. Soo, Daniel siene Frind, see jleewden, waut Gott haud. Un hia es, waut ekj die well wiesen. De Omstenden sagen gaunz aundasch. Doa wieren Dusende, waut doa ver de Kjennich leet een Bilt opprechten. Hee säd, wan de Musikja spälen deit, wan dise Dinja aungonen doonen, dan sell jie aula dolfaulen un daut Bilt aunbäden. Dan sell jie dit aunbäden. Hia sent dree Mana, waut doa wisten, waut Gott jesajcht haud. See wisten, fa waut see stonen deeden. Un wiels daut aula passieren, daut wie seenen, de gaunze Dusende Menschen, see faulen aula dol. Un hia sent dree Mana, dee doa stonen bleewen. Wuarom? Wäajen see jleewden daut en äa Hoat. See wisten nich, waut wudd passieren met an, oba see wisten, daut wan Gott sajen deed, hee woat oppbuen. Un wan wie de Jeschicht wieda läsen doonen, wie finjen doa, wua de Kjennich doll woat fa an, un hee sajcht, wäajen jie onjehuarsom sent, wäajen jie aun disen Gott jleewen, waut ekj nich aun jleewen doo, dan woa ekj junt wiesen vondoag, wäa doa werkjlich de Macht haft. Un hee sajcht to de Mana, un dit es, waut ekj well haben, waut wie wellen hieren. Hee sajcht to dee, ekj woa junt vondoag en dän Owen schmieten. Un hia es, waut de dree Junges sajen doonen. See sajen, Kjennich, een Dinkj, waut wie haben, saust du weeten. Wan ons Gott nich woat raden von en dit Fia, wua du ons woascht nenschmieten, dan woa wie doano gonen, daut du saust weeten, daut wie woaren onsen Gott nich aufsajen. Wie woaren nich dolfaulen fa daut, waut aus fa dän Gott, waut wie jleewen doonen. See wisten de Jeschicht noch nich gaunz, see wisten nich, waut wudd passieren, oba dise Mana hauden Gloowen. Fa mie es daut een Biespel von een Gloowen, waut doa Woakjen haft. Un wie seenen, waut passieren deed. See en Wota nenjeschmäten, äare Strenj brennen auf, un wan see doa bennen sent, un ekj jleew, de Kjennich säd: "Nu hab ekj daut Jebäd." Opp eemol tikjt hee un sajcht hee: "Waut? Schmeet wie nich dree Mana doa nenn, wuarom see ekj Fia?" Weet jie, en de Tieden, wua sikj daut eemol soo feelen deed, daut je tough Läwen es schwoa, daut es, wua Jesus met ons gonen un hee sajcht: "Weet jie, Gott woat ons nich emma beschitzen un sajen, daut wie niemols woaren en Tiet von Trubbel nenkomen, en Tiet, wua daut veleicht woat, wua daut woat werkjlich ons jeprooft sennen. Oba waut hee well, hee well sikj bewiesen en dien Läwen un en diene Omjäwunk, daut hee es aulmajchtich." Hee säd: "Gott, ekj stal mie väa," hee kjikjt von Himmel rauf un hee smiled un hee lacht un hee säd: "Oba Kjennich, du weetst bloos nich, waut du deist." Un dise dree Mana, de Bibel sajcht ons, wan see ut dän Owen rutkjeemen, an rikjt nich mol ruakich. Un dan dreit daut gaunze Bilt sikj om. Un daut es, waut passieren deed, wan du un ekj woaren Gloowen haben. Un see worden nich bloos doa rutjenomen, oba wan see doa bennen wieren, see worden frie. See wieren jebungen, oba wan see doa bennen wieren, see worden frie. Un ekj docht, daut wia een Bilt von, woo Gott, woo Menschen ons eemol proowen to binjen. See sajen: "Daut woat nich schaufen, du kaust nich." Oba Gott sajcht: "Proow mie. Un ekj well mie bewiesen." Un dise Mana worden frie. Weet jie, en Kolossa Kapitel 3, Varsch 10, wan jie de Bibel doa haben, dreit doa han, woa wie dän Varsch läsen. Doa hab wie een poa Varschen un daut aundre Dinkj es, wan ekj denkj aun daut wie wellen een Läwen läwen, waut doa frie es, du un ekj, wie sent gaunz nie jemoakt worden. Jesus muak ons nie. Kolossa Kapitel 3, Varsch 10 sajcht: "Un jie haben eene niee Natua aunjenomen, dee emma dolla no däm likjent, dee junt jemoakt haft." Ieescht sajcht Jesus, wan de Sän junt frie moakt, dan sent jie gaunz frie. Un hia sajcht hee, daut du un ekj, wie sent gaunz nie. Wie sent nich jebungen. Wie sent nich dee, waut doa faust sent. Wie sent nich dee, waut doa nich kjennen. Waut jie, du un ekj, wie kjennen vondoag entscheiden, daut wie woaren frie sennen, daut wie woaren nich jebungen sennen, daut wie woaren frie sennen. Wuarom? Wäajen wie sent nie. Un en Jesaja Kapitel 43, Varsch 18 un 19, doa sajcht de Herr, hee sajcht: "Ekj woa aules nie moaken, ekj woa niee Wajch moaken." Weet jie, du un ekj, wie sent vondoag nie. Wan wie Jesus aunnämen deeden, hee jeef ons een nieen Kjarpa, hee jeef ons eene niee Natua. Wie sent nich mea jebungen, wie sent nich mea faust, oba wie sent nie. Jeschwista, wie sent nie. Wie haben eene niee Natua aun ons un wie kjennen frie sennen. Un dit Niee aun ons, daut wie sellen sträwen, daut wie wellen emma frie bliewen, daut wie wellen fa Jesus frie läwen. Waut en Reema Kapitel 6, Varsch 4, doa sajcht et, doa sajcht et dit: "Wie worden derch dän Deepen met am toop em Doot begroft, daut soo aus Christus derch dän Voda siene Harlichkjeit kunn vom Doot oppjewakjt woaren, wie kunnen een nieet Läwen läwen." Weet jie, wie haben vondoag de Krauft, wie haben de Macht, een nieet Läwen to läwen. Wie sent nich mea jebungen, wie sent jeroopen, toom een nieet Läwen läwen. Wie sent jeroopen, toom een Unjascheet moaken. Weet jie, wan ekj denkj doaraun, waut Jesus to ons sajen deed, waut Jesus to ons sajen deed en Johanes Kapitel 14, Varsch 12. Hee sajcht, daut es dit, hee sajcht, daut dee, waut am nofoljen, dee woaren jratre Dinja doonen aus waut hee deed. Un ekj weet nich, aus wie daut vestonen kjennen. Ekj weet nich, aus wie daut jleewen doonen. Daut sajcht mie, wan ekj well jratre Dinja doonen aus waut Jesus deed, wan hee opp Ieed wia, daut meent dan, daut ekj woa frie sennen. Jesus säd, jie woaren jratre Dinja doonen aus waut ekj deed. Un du frajchst die veleicht, na, waut meenst? Petrus jinkj opp daut Wota. Weet jie, Petrus sien Schauten muak Menschen jesunt. Un wie sent vondoag, na, jleefst daut es waut ekj uk doonen kaun? Of course. Jesus sajcht daut, weet jie, ekj saj daut nich. Daut es waut Gott sien Wuat sajcht. Gott sien Wuat sajcht von die un von mie. Hee sajcht, wan wie am aunjehieren, wan wie siene Kjinja sent, dan ha wie de Krauft daut to doonen. Weet jie, de Bibel sajcht aun eene aundre Städ, de Krauft waut Jesus vom Doot oppwakjt, dee läft vondoag aun die un aun mie. Dee läft aun ons. Un wie haben de Macht, dise Dinja to doonen. Wie haben de Krauft to räden. Wie haben de Macht, uk opp daut Wota to gonen. Wie haben de Macht, Wan doa wäa krank es, dee jesunt to moaken. Wuarom? Wäajen Jesus haft ons jeroopen, om daut wie een Läwen kjennen läwen, waut doa frie es. Wie sent nich jebungen. Wie haben een nieet Läwen un wie sent frie. Weetst du, Jesus haft ons jeroopen, om en sien Rikj oabeiden. Eenjemol jleew wie, wie woaren een Dach bie am sennen un wie woaren, oba wie jleewen dan, woa wie volkomen sennen, dan woa wie aul dise Dinja haben. Nu weetst du, ekj jleew vondoag vom Hoaten, daut hee haft ons jeroopen, hee sajcht, ekj woa die de Dinja jäwen, soo daut wie vondoag läwen kjennen, daut wie vondoag kjennen en dise Dinja gonen. Weetst du, wie motten entscheiden. Un ekj well schluten met twee Dinja. Woa wie entscheiden, en Gott siene Krauft to läwen? Un ekj well junt een Varsch läsen, waut wie finjen en Efeesa Kapitel 3, Varsch 20. Efeesa Kapitel 3, Varsch 20 sajcht et dit. Un wan ekj saj, daut wie wellen entscheiden, en Gott siene Krauft to läwen, dan meen ekj, daut wie woaren gonen un wie woaren de Dinja doonen, wuatoo Gott die mie jeroopen haft. Hee sajcht et dit: Däm, dee derch siene Krauft väl mea aun ons doonen kaun, aus wie ons denkjen ooda äwahaupt vestonen kjennen. Weetst du, Gott kaun derch siene Krauft aun ons väl mea doonen, aus waut wie ons denkjen kjennen, ooda aus waut wie vestonen kjennen. Un ekj kaun et nich aula vestonen. Un ekj docht äwa nu, wan dit soo es, un daut es soo, wan daut es en Gott sien Wuat, dan well Gott mea doonen derch mie aus waut hee deit. Dan well Gott mea doonen derch die aus waut hee deit. Gott siene Krauft es en die. Un wan wie entscheiden, daut wie woaren en dee Krauft gonen. Du hast Krauft. Wan et en diene Famielje veleicht schwoa jeit, daut to endren. Du hast de Macht, daut to doonen. Du hast de Krauft, to de Krankheit to sajen: "Wajch hia." Du hast de Krauft, to de Vicios, waut doa sent, wua wie veleicht met kjamfen doonen. Du hast Krauft. Du hast de Macht, dee to sajen: "Wajch hia." En Jesus sienen Nomen. Wäajen de Krauft. Wan wie woaren entscheiden, en de Krauft to waundlen, daut woat een Unjascheet moaken en dien Läwen. Wie woaren aundasch sennen aus waut wie bat dan jewast sent. Gott jeft die un mie de Krauft. Hee sajcht hia, de Krauft, dee woat mea doonen aus waut wie vestonen kjennen, ooda äwahaupt noch froagen doonen. Ekj weet nich, waut du die en dien Läwen lang jewenscht hast, waut du wurscht doonen kjennen. Veleicht sent doa Dinja, du sajchst: "Ekj wensch, dee wieren, kjeemen noch mol toom Enj." Entscheid, en dise Krauft to waundlen. Lot dän Heiljen Jeist en, daut hee woat en die sennen. Un daut dise Krauft woat de Situation endren, wuabennen du kjamfen deist. Weetst du, Hiskia, hee fruach: "Waut es daut Tieekjen? Waut es daut Tieekjen, daut ekj woa jesunt woaren?" Gott säd: "Diene baste Joaren sent to komen." Dit es waut ekj vondoag jleewen doo fa die un fa mie, daut ons baste Joaren sent noch to komen. En diene Famielje, diene baste Joaren sent noch to komen. De näakjste Joaren, daut woaren Joaren sennen von Säajen. Daut es mien Jebäd. Un entscheid daut, daut et woat sennen. En dien negocio, diene baste Joaren sent to komen. En dien Farm, diene baste Joaren sent to komen. En diene Kjoakj, en Lebenswasser, ekj jleew von gaunzem Hoaten, de baste Joaren sent noch to komen. Weetst du, ekj kjikj wieda wajch un ekj frei mie äwa waut Gott woat doonen en Lebenswasser. Ekj frei mie, waut Gott woat doonen en diene Famielje. Ekj frei mie, waut Gott woat doonen en onse Omjäwunk. Weetst du, ekj jleew, daut es Tiet. Daut Tiet woat stonen bliewen, daut wie woaren sajen, daut wie woaren oppstonen fa daut, waut doa rajcht es. Daut wie woaren dise Omjäwunk veendren. Wie woaren ons Darp veendren. Wie woaren onse Staut veendren. Wie woaren onse Staut veendren. Wuarom? Wäajen ekj jleew, de baste Tiet es noch to komen. Gott sajcht vondoag, hee sajcht: "Froag mie un ekj woa die een Tieekjen jäwen. Froag mie, waut du west han, waut ekj saul doonen, un ekj woa et doonen fa die." Horch mol no dit, horch. Ekj weet nich, waut Gott sajen deit to die, oba horch. En Reema Kapitel 12, Varsch 2. Doa sajcht Gott dit, un dit es sea wichtich, daut wie daut woaren aunnämen. Dit es bie ons loten, daut wan wie frie sent. Hee sajcht: "Un stalt junt nich soo aun aus dise Welt deit. Jie sellen derch june niee Jesennunk veendat woaren, daut jie weeten kjennen, waut Gott sien Wellen, waut goot, aunjenäm un volkomen es. Gott well han von die, daut wie sellen vestonen kjennen, waut sien Wellen es. Un hee sajcht, daut du un ekj sellen veendat woaren. Wie sellen onsen Denkjen endren. Un ekj well han, daut wie wellen nich denkjen aus soone, waut doa jebungen sent, oba daut wie wellen denkjen soone, aus waut doa frie sent. Weetst, ekj haud daut aul vetalt, oba een jewessa Tia wia sien Läwen lang opp een Circus jewast, en een Zoo, wua hee wia faust jewast. Opp eemol een Dach sajcht jemaunt, hee sajcht: "Ekj well mie dän Boa kjeepen un ekj well dän frie moaken." Un dis Boa wia emma een Hock jewast, 15 bie 15 Meeta. Hee kjeft dän, hee deit dän en Kloot nenn, hee sajcht: "Ekj woa dän en de Boaj nenfieren, wua hee woat met siene Famielje toop sennen, soo to sajen." Wiels hee daut Klootje doa rauf nämen deed, dis Boa, dee jeit bloos een kjlienet Enjstje un doa blift hee stonen un doa kjrieech hee dän nich äwa. Wuarom? Wäajen sien Denkjen wia noch emma: "Ekj sie faust." Doa wia aul kjeen Säw ver, daut hee nich wieda kunn, oba hee wist, woo väl Staup hee nämen kunn, un hee wia faust. Un ekj docht, es daut nich foaken, woo daut met ons Läwen schaufen deit? Daut wie doonen bloos dise Dinja wäajen, wieda woagen wie ons nich, wäajen wie sent jebungen, wie sent veleicht faust. En onsen Denkjen, wan wie ons Denkjen endren, daut wie nich woaren faust sennen, daut wie weeten, daut wie haben eene Welt to jewennen, daut wie weeten, daut wie haben eene Omjäwunk to veendren. Reema 12, Varsch 2 sajcht, en dän Varsch well ekj bloos han, wie wellen dän metnämen. Un stalt junt nich soo aun aus dise Welt. Jie sellen derch june niee Jesennunk veendat woaren, daut wie weeten kjennen, waut Gott sien Wellen, waut goot, aunjenäm un volkomen es. Dit es mien Jebäd, daut wie woaren wausen en dit, daut wie woaren weeten, waut Gott sien Wellen es fa onsen Läwen. Gott well, daut wie sellen frie sennen.